aku berarti? Tidak, punyo aku ni dipakeknyo. Punyo Pak RT dipake? Iyo. Yang mano Pak RT? Itu nah, payung. Oh, payung. Punyo aku, punyo Pak RT yang dipake. Ngapo Pak RT? Dipake lah, Bel? Iyo. Oh, Pak RT. Masalah payung, pacak aku ngurusnyo. Kalu Pak RT nak balek, baleklah. Masalah payung, pacak aku ngurusnyo. Iyo. Ye? Aman, eh? Aman. Bu RT, katek lagi apo titipan? Oh iyo, sebenarnyo ado lagi nak diomongke. Ado lagi? Sini, sini, sini. Apo dio, Bu RT? Ai, jangan barak-barak, Bu RT. Ngap? Oi, iyo, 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 iyo. Hah? Tahu dak? Belum. Itu nah, se. Hah? Sempak. Woi, Bu RT, dak lambat be, Bu RT, kalu buka kuping. Sempak jugo dipake? Iyo. Punyo Bu RT? Iyo. Dipake dio? Aku tuh kasian samo La Bella tuh, karno dio tuh jando. Sempaknyo lah bolong galo. Woi, Bu RT, kalu jando memang bolong, Bu RT. Kau nak ngolah ke Bu RT nian. Pokoknyo Bu RT, masalah sempak, masalah payung, Bu RT serahkan di aku. Bu RT nak balek, baleklah. Yo. Masalah payung sempak urusan aku. Tahu. Iyo, tahu Bu RT, tahu lah itu aku. Yo, lah. Iyo, hah? Kecik. Iyo. Bukannyo besak, Bu RT? Oh, iyo, eh. Kecik, eh? Iyo, iyo, lanjut lah. Tanya Bu RT, aku tunggu sini, Bu RT. Yo, eh, dah. Aman, Bu RT? Yo. Ah, nunggu La Bella pulo tugas hari ni. Payah sekampung anget ini. Katek berani ngan Bu RT. Mun dak aku tu lah. Ayo dah, tunggu lah tugas hari ni terakhir. Oh iyo, kalu ado La Bella kasih tau aku, eh, inget ke? Kalu idak, ku potong punyo kau. Habis Bu RT dipotong terus. Bu RT katek agok main potong-potong weh. Bangga kampang Bu RT. Nah, mak mano lah aku nak ngomong samo Pak RT tu. Raso dak lemak-lemak, ai dah. Cak mano lah ngomong samo Pak RT? Kagek dio nganuk-nganuk kena aku. Ai dah, sudahlah ngomong lah. Minta be ado Bu RT di rumah. Sudah, aku nak ke situ, eh. Assalamualaikum, Pak RT. Oh, Pak RT. Ado Bu RT yo dak? Nah, nyari dulu Pak RT. Masuk dulu, masuk dulu, masuk dulu. Bukan nak ngapo nak masuk? Kagek dulu, sabar, sabar. Masuk dulu. Oh. Boleh lah, masuk, masuk. Yo, cak ini, Pak RT. Aduh. Ini Pak RT, sempak aku kan kemarin minjem sempak Bu RT. Ah, terus? Nah, sempaknyo tu masih kupake. Ya Allah. Belum nak kubalekke Pak RT, jadi masih nak kupinjem. Oh, mak itu ceritonyo. Iyo. Sempak La Bella nyo ke mano? Ado sempak aku, Pak RT. Kenapa dak dipake? Ado, Pak RT, cuman sempak aku tu lah bolong, bolong tengahnyo, Pak RT. Mano pinggirnyo tu ado kuning-kuningnyo. Ya saman, sayur bedaki singgonyo ye. Iyo. Kalu macam itu, pinjem ke Pak RT bae. Apa? Pinjem ke Pak RT bae sempak. Lah, ngapo Pak RT nak minjem sempak aku? Ah, masalah. Oh, cak itu yo. Ya sudah, Pak RT, aku nak balek, dak lemak dijingok wong. Hah? Kagek dijingok tetanggo. Ngapo nak buru-buru nian? Dak lemak. Kagek, sabar. Ngapo? Kebenaran Bu RT lagi arisan di luar. Oh. Kita ngobrol-ngobrol dulu. Nah, ngobrol ngapo? Nak ngobrol apo? Ado bae lah, bakal kita nak diobrolke. Baik. Ya tu duduk dulu. Oh. Kebenaran Bu RT tadi tu masak muat pempek, oh, pempek, pempek. Nah, ini dia. Ado pempek ya? Iya, Pak, iya. Wah, kebeneran aku lapar, Pak RT. Oh, lah jam berapo hari ni? Jam 5 hari ni. La Bella belum datang lagi. Lah duo kali aku duduk. Tadi duduk situ, inilah duduk sini pulo. Masih belum balik lagi. Ini lah keno tugas Bu RT be. Maksud tugas Bu RT. Balik galak aku model mak ini. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Ui, Mamat. Mamat. Ui, ya Allah, Mat. No, kau nian. 3 bulan aku nyari kau, Mat. Lah jadi mak ini kau sekarang. Nama saya bukan Mamat. Saya Yai Sabun. No, lah jadi kiai pulo. Oh, ya Allah. No, bedesau aku kau mak ini. Kau ngapo ke sini? Kampung siluman ini penuh dengan dosa-dosa. Kotor. No, sampah galo, wajar nak kotor. Kau ni apo? Azan sudah berkumandang. No. Mari kita sholat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. No, budak ini. Aku setuju punyo budak model mak ini. Selamo ini anak buah aku banyak, katik bener galo. Azan telah berkumandang. Jam 5 hari ni. Azan dari mano? Dak waras budak itu. Oi, jam 5. Azan ke mano kau? Sini dulu. Jangan, jangan, sini, Be. Jangan duduk sini, jangan duduk di situ. Jauh gini. Ai, dak apo-apo. Bu RT jugo dak katik, sini duduk, dak apo-apo. Tenang bae lah. Iyo. Nah, duduk dulu, santai bae lah. Ini pempek Bu RT? Iyo, Bu RT ni kebeneran tadi ngoreng sebelum dio pergi ke arisan tadi. Kebeneran. Ini cuko nah, jadi kebeneran aku lapar, Pak RT. Nah, makan, makan situ. Kau cicipi dulu pempek buatan Bu RT kau ni, no, mantep, sedep pulo. Pempek telok pulo, eh? Oh, pempek telok. Oh, sehinggonyo kapan makannyo tu teraso nian di tenggorokan. Cuma kalu lah sudah makan ini, ado jugo pisangnyo, galak beli pisang. Pisang apo? Pisang Pak RT. Hah? Pisang Pak RT? Iyo. Wah, besak dak? Oh, lumayan lah, enak. Oi, pokoknyo mantep lah pokoknyo. Dak lemak, Pak RT. Ngapo? Pisang yang mano pulo? Ado lah pisangnyo. Pengen tahu nian apo? Mano pisang? Ini nah pisangnyo, Albela. Oh, nah. Pisang goreng. Pisang goreng. Jangan galak salah penafsiran. Awak tu galak nak salah penafsiran lah itu. Ya, aku pisang apo? Sampai mato tejelit-jelit nanyoi pisang. Pisang ini nah, pisang goreng ini. Nah, cicip lah dulu sikok. Pisang apo ini? Pisang itu, pisang apo? Lilin. Oh, pisang lilin. Digoreng. Tadi kebeneran tadi ado di pasar Sepuluh Ulu tu. Bang, bagus nian tu Albela tadi tu. Makan, Pak RT. Gitu ya. Pokok ni nah, siap galo untuk kau galo nah ini nah. Demi bungkus sih, Pak RT, untuk anak aku. Kita sini bae lah, jangan cak itulah. Kan lemak aku ni lamo-lamo di sini. Cak sangko wong apo. Ah, dak apo-apo. RT. Sini deket bae sini, jangan jauh-jauh. Kan Bu RT jugo dak katik. Bukan dak lemak lah. Kalau ado tetanggo ngintip, Pak RT. Oi, di sini kan apo? Di sini dak katik yang namonyo usil. Tetanggo-tetanggo sini, dak apo-apo lah. Katik-katik di sini ni usil galo di kampung siluman ini. Ah, dak katik macam mano? Ini kan RT-nyo kan aku. Dak lemak, Pak RT. Jangan deket-deket. Dak lemak, Pak RT. Ngapo? Dak lemak kalu dijingok wong. Apo kato wong? Pintu lah dikunci. Hah? Kito beduo bae cuma ado di sini. Kagek, Kak, tibo-tibo Bu RT dateng mak mano? Oh, dio ngomong kapan balik dari arisan jam 5-an. Ini baru jam 3-an baru. Jadi masih 2 jam waktunyo. Hah? Untuk kito beduo. Dak lemak. Dak galak aku. Ngapo? Aku dak lemak walaupun aku jando ni, aku punyo hargo diri, Pak RT. Oh, biaso bae lah, iyo. Kareno tadi Bu RT dak katik, dak apo-apo lah, santai bae lah kito. Dak lemak, Bu RT, kalu didenger, kalu dianu wong. Dianu wong macam mano? Bukan. Digebek wong? Iyo. Ai, dak mungkin lah, wong tahu galo kenapo RT Abah ni, wong tahu galo. Bukan. Pak RT tu kan pejabat. Kalu dijingok wong tu, cak mano cak itu nah. Tapi kan kito cuma wong duo bae yang tahu, yang lainnya katik. Lemak, Pak RT. Santai bae lah. Jangan deket-deket. Kito cuma wong duo, waktu itu cuma sebentar, sebentar. Eh, nah, nah, kan nyampak. Oi, lemak nian. Lemak dak, Mas? Pala, Mas, eh? Hah? Pala? Jangan, kagek itu. Oh, jangan. Badan dulu, nah. Bos, awak beduit, tapi idak pengen direfleksi ya, Bos? Iya, Bos. Ya, bilang tak apo, aku ado anak buah. Iya, iya, nian. Nah. Kan gaji buta be, kawan di situ. Kamu jangan pucuk galo, yang bawah pulo. Ai, ngeri, Bos, yang bawah ni, Bos. Ai, kagek tepegang yang itu, Bos. Nah, kita pegang. Bukan, bukan yang itu, bukan yang itu. Kaki, kaki. Oh, kaki. Ah, tadi yang itu. Ai. Itu bahayo kamu. Nak bunuh kamu. Ah, oh. Gelo, gelo. Apa, Bos? Apa, Bos? Mano cerita, Bos? No. No. Apa, Bos? Lain galo anak buah aku. Nah. Kemarin lain anak buah aku. Hari ni lain pulo. Cara bos banyak anak buah lah, jadi dak tahu-tahu sikok-sikok wongnyo. Lupo, Bos. Kau siapo, no? Aku bagian terminal itu. Ya bukan, namo kau siapo? Nama aku Jarot. Kau? Salman, Bos. No, kau? Gelek. Kau ni gelek wong cakok. Dah, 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 dah. Aku dak pulok nak anak buah aku siapo. Jadi cak mano? Pijit lagi, Bos? Yang penting aku banyak anak buah. Ya, benar. Lanjut pijit lagi. Caro katik gawe. Caro bos tu sultan. Sultan. Iya. Goyor, Pak. Oh, awas, keno situ ngilu aku. Dak lah, Bos, tenang bae. Hah? Dak lah. Iya, goyor, Pak. Goyor. Nah. Pak RT, aku balik dulu, eh. Tali BH aku nyangkut, Pak RT. Terima kasih atas waktunyo, ye, Rabira. Lain kali. Pak RT mukanya lagi. Hah? Itulah yang dicemakke ye. Kagek malam ni lagi, kagek. Aku jugo pengen lah, pengen lagi. Nah, sudah, kagek malam ni lagi ye. Dan nunggu Bu RT dak katik lagi. Aku sini lagi ye. Balik, Pak RT ye. Ya. Bos, ini tanah siapo, Bos? No, kau jangan. Cak ado kolam-kolam berenang ini. Iyo. Punyo bos jugo apo? Mano? Yang ini nih. Yang ini? Iyo. Ah, itu panjang cerito. Nak cerito ke dak? Oh iyo, harus tahu kami. Ah, kalu kau nak cerito ke, stop dulu mijit. Ah, kan kito santai. Iyo. Kami nak dengar cerito bos jugo. Santai, eh. Kamu belum tahu kan cerito kan? Belum tahu. Ceritonyo, men. Ini tanah ni waktu peninggalan zaman dulu. Iyo. Ye, sebelum aku jadi preman, tanah ni lah tu. Ina. Ini. Nah, itu nah, eh. Itu kagek nak ku bakal ke jadi ke kolam. Kolam apo, Bos? Kolam berenang. Kau kagek mandi situ lah. Kalau yang ini nih, untuk apo, Bos? Bangun baru nih? Oh, ini pesantren. Ini nih bakal yang preman-preman kagek masuk pesantren sini lah. Termasuk bos nak tobat? Hah? Termasuk bos? Aku kagek bakal ngajar kiai. Oh, preman jadi kiai. No. Dak percayo kamu? Dak percayo. No, aku lagi dak percayo. Ini rumah siapa, Bos? Yang mano yang ini? Iyo, ini rumah wong, bukan rumah aku. Oh, berarti bos jugo yang belinyo tanahnyo ni? Bukan. Yang ku cerito tu punyo wong galo. Nah, mak mano ini sini? Mak mano bos ini cerito? Ngomong tadi punyo bos galo. Tante, tante, habis ngapo itu rumah Pak RT? Nih, kau nak tahu bebek. Weh, dah, balik sana, balik. Awak kecik nak tahu be gawe wong tuo. Dia pecah bulu kagek. Balik, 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 balik. Sana balik. Ku tangani kalu kagek. Dah, berempang kagek. Balik. Awak masih kecik, kagek pecah bulu, tahu dak? Ajar. Balik apa?